Ugwalo Indoda Yephupho olulotshwa uPhathisani Dube ehamba loBetty Ngwenya isahluko 2. Ngitsho letshapha kangeke linethezeke esibayeni sengulube kodwa nanko uSilibaziso uzithola eselapho ngoba kayikho enye indawo angacatsha khona. Lanxa kunuka sengathi kufele kuqaqa kungcole kusenyanyeka, usebone kungcono ukuthi alale kulolu daka oluvoxwa yizingulube. Uzakuthi-ke sebona ukuthi omalumakhe bengabe sebejumekile anyonyobele ngekhaya. Athi nxa esazama ukuphendla isikhundla sokuthi azigoqe khonapho esibayeni, anyathele ithambo elicijileyo limgwaze linamathele enyameni, azwe ubuhlungu bugijima ngemithambo buze buyehlaba lasenhliziyweni. Izinyembezi ziwohloke njengalo izulu elilokhu ligxanxa. Aqhugezele ayekuthi sece eceleni kwengulube. Unyawo solunjunjutha sengathi luphakathi kwelangabi lomlilo oluvutha ubuhanguhangu. Alubambe ngesandla esiqhuqhayo qede adonse ithambo elimhlabileyo. Liqine nko okwesipikili esibethelwe emnkantshweni wephane elomileyo. Abubule ezibambe umlomo aphinde alwise kakhulu. Kwelikade alingcothule. Nxatshana elingcothula ehluleke ukuzibamba aphethe ehlaba umkhosi uzwe uzwe izinja ezisekhaya. Lazo zithi ngokunxuswa yilowo mkhosi zisuke ngesiqubu ekhaya ziqonde khona esibayeni. Endlini uDube avuswe yikukhonkotha kwazo. Athi hlasi isagila sakhe ngemva kwesivalo anikele khona esibayeni. Mhlawumbe enhliziyweni yayo inkalakatha esilokhu isithi ehe waze wabanjwa mthakathi. Zona izinja zithi nxa zingananzelela ukuthi ngusilibaziso zithule ukubhovuka. Zitshikize imisila yazo zibhode ngesibaya. UDube laye uselokhu ebhoda ngaso isibaya. USilibaziso usephethe uvalo ngezandla. Umkhuleko wakhe yikuthi umalumakhe angamuthi tshazi nanko usehle wacatsha phakathi kwezingulube okwendodana yolahleko, wathula cwaka. Kwelikade uDube anxaphe kwelanywe yikutshingela izinja sengathi ukhuluma labantu kunjalo ukukhula kuyimvamisa ukuthi ukhulume wedwa. Kuyini wena Bhongo? Liboneni? Angizwani lezinja ezilimanga mina nxa. Ngemva kwalokho achithe amanzi embelweni wesibaya abuyele ngekhaya. Usilibaziso lokhu eqhaqhazeliswa yizulu. Uyabihla nanko phela uphakathi kwelitshe lembokodo. Aphethe ekhuluma yedwa ngapha elengaqana yobuhlungu emphinjeni. Impilo bani yona le engiyiphilayo sibili? Njengoba kuthiwa uNkulunkulu nguyise wezintandane, pho-ke mina ungilahlelani? Kumbe njalo angisiyo intandane ngokwaneleyo? Izinyembezi zimpompoze akasela mandla okuzesula. Imicabango imdobhe njalo iyemphosela kibo kayise ePlumtree eMatshinge. Acabange ukuthi kungcono amuke ayekhona, kodwa masinyazana nje aziphikise. Phela usekhumbula ukuthi unina wayeyisitha emndenini wakubo angithi wayesolwa ngokuthi wafakela umyeni wakhe qede bamjikela okotshwala bujikela umuntu esiswini. Alinde okwesikhatshana uSilibaziso. Kuthi nxa kungathuliseka aphume esibayeni sengulube atotobe eqonda ekhaya nanko unyawo luqaqamba kakubi. Esebanga esangweni zibuye zithelile futhi izinja kodwa ziphange zimbone. Afice kuvalwe ngci emkulwini kodwa aluxukuxe ucingo okubotshwe ngalo aze aluthukulule angene. Amathumbu asetshaya umlozwi esiswini, izindebe zimhlophe nke. Yebo-ke, ukuba yintandane kulamanyala, uyaze uzibuze ukuthi nguwe yini owabulala abazali bakho. Adonse imbiza ebiphekele isitshwala afice igcwele amanzi. Sekuze kuntanta lamawuwu kanye lempukane ezifileyo phakathi kwawo. Yize kunjalo angenise isandla khona aphume lobukhokho azisize. Esazitika kanjalo ethuswe yisivalo sexhiba labomalumakhe sivuleka. Khonokho nje kuzwakale izisinde zomuntu esiza emkulwini. Esathi uzama ukuphuma ukuze acele ezinyaweni, luvele luthi usukhohliwe ukuthi mina ngilimele unyawo. Angene uMaTshuma ekhanyise ngesibane. Kodwa nje bengibophe ngaqinisa lapha, kanti uNoku utshiye engavalanga ikhiye. Ewaginye lawo nanku ebona uSilibaziso eqothile emsamo. Ahle anqolonge uDube esithi, Hey, sekaNokukhanya ozongibonisa imihlolo. Le imihlolo yami sibili. Esehlahlele uSilibaziso amehlo angaka ngapha emhalada ngolaka olukhulukazi. Yeyi wena, wenzani? Zingaphi izinkomo zami? Hawu, unkosikazi, kwenze njani futhi? Kungani ungimemeza ebusuku? Yehlisa ilizwi phela mama, kusebusuku, hawu. NguDube lowo eqonda emkulwini uhamba ekhweza amabhulukwe. Nanku umkhoba wakho uthe quba lapha. Bengithi ngizolanda isepa yami ngoba amagundwane angalala eyiqedile. Nxa ngithi ngiyathi Nangu umthakatshana uthe buyuyu khonapha. Yeyi wena sipayipayi, ngithe zingaphi izinkomo zami? Khathesi-ke usekhwaza okomdumo wezulu. USilibaziso sefisa ukuthi alubana kuyavuleka umgodi umginye. Kodwa-ke yisifiso esingeke sigcwaliseke leso. Akhethe ukuzithulela. Lokho kuyixhonxe ngamandla inhliziyo kaMaTshuma aqhubeke esegave intukuthelo. Ngikhuluma lawe uyazithulela, ungenza uhlanya angithi? Usebambe iqolo uMaTshuma aqhube njalo. Ngitheni kuwe? Angitshongo ukuthi ungezi lapha emzini wami nxa ungelazo inkomo. Yi? Angitshongo njalo. Phendula mntakantombi futhi wafa ngengculazi. Litshilo malume kodwa inkomo angizi. Ukhuluma ngelivevezelayo uSilibaziso engabe esawaqeda lawo uMaTshuma amthathe ngenhlanekela ayetshaya phansi ngesiphundu. Sengikhathele ngawe wena Silibaziso Ngwenya. Umsebenzi ukuqeda ukudla lapha ekhaya yikho sengithethe isinqumo sokukwendisa kuJabulani. Ungcono yena ngoba ulezinkomo. Athethe uMaTshuma abuye aqhubeke. Ngenyanga ezayo nje, ngenyanga ezayo uyabe usemzini wakho, kwazi bani, mhlawumbe usungumfazi womuntu wena. Angimfuni uJabulani mina, angimfuni uJabulani mina. Umlimi uzangiphi indoda? Ekhwixiza amahlombe uSilibaziso. Phaphama kulelo phupho lakho wena. Unjani nxa unje? Yiphi indoda ezakumisa icele uthando kuwe unje? Ngitshilibika nxa ngilele, hatshi enkulumweni. Ngiqedile. Umalumakho uyakwazi lokho ngoba sesikuhlelile njengomndeni. Ujabule uyafa uJabulani, kuyaphela ukuba yimpohlo ngawe. Athi tshibi uMaTshuma atshiye uSilibaziso ephakathi kwesiziba sezinyembezi. Uzayiqalela ngaphi impilo emzini kaJabulani? Lanxa bemzonda kangaka kodwa ubengacabangeli ukuthi umalumakhe usengaze amendise kuJabulani nanko bazi kamhlophe ukuthi uJabulani uyake alahlekelwe zingqondo. USilibaziso akafundanga okuyangaphi kwazise wacina ebangeni lesithupha emfundweni yaphansi. Kwaba yimphoqo ukuthi ayekele isikolo ngoba umfana owayeselusa koDube wayesetshiye umsebenzi. Uluhlaza uMaTshuma izakhamizi zazama ukummela uSilibaziso wabatshela ukuthi kabamthathe ngoba yena kalamali yokumfundisa. Lazo izakhamizi zabona kungcono ukuthi zitshiye kwakhiwe. Ngenxa yendlala eyayikhona ngalowo mnyaka wahlala kanjalo uSilibaziso. Lezinhlelo zikahulumende zameqa ngenxa yezizathu ezazifakwa nguMaTshuma ngesikhathi abogatsha lwezemfundo behamba bedinga abantwana abazintandane. UJabulani yena watshiywa ngunina owayenguMazakhela. Wayeleminyaka eli-16 ngesikhathi unina ebhubha. Waqhatshwa nguNkiwane owayengumnunzana wesigaba sakoNzula. Wase wasebenza okweminyaka eyisitshiyagalombili ehlawulwa ngenkomo ngomnyaka. Kuthe uNkiwane esebhubhile kwahle kwaba yikuphela komsebenzi. Ngoba ekhubazekile emngqondweni abafazi babe babengena bephuma befuna izinkomo. Ulesibaya sibili esidlula abanye abamnunzana kulesi isigaba. UMaTshuma usebona ithuba elihle ukuthi endisele uSilibaziso kuye. Litshone ntwa ilanga engekho kuhle emoyeni uSilibaziso. Ungenwe kakhulu ngumqando lemzimbeni kazizwa kuhle. Phakathi kobusuku elele azwe umnyango uvuleka ahle aphaphame. Kube sekungani uyaphupha lapho ebona umalumakhe. Malume, yiwo nje aphume emlonyeni kaSilibaziso uDube ahle amtshengise ingqamu ithi phazi phazi njengenhlalayenza enze inkohlakalo yakhe emntwaneni ambambe iganyavu. Uke uwuvule umlonyana wakho ngizakubulala ngiyekulahlela emfuleni. UMaTshuma kakufuni lapha ekhaya, uyezwa? Anqekuze ikhanda uSilibaziso aphume uDube. Asale ekhala uSilibaziso kuze kulamule ubuthongo. Seliphumile ilanga likaMvelinqangi lathi fa umhlaba ngemisebe yalo. Izinyoni zizwakala ngamacudlwana amnanjana, zithabele izulu eline kakhulu. Lamhla wonke umuntu ugqize umthabo ngaphandle kukaSilibaziso ogalula phakathi kosizi. Kungani umuntu okumele amvikele kube nguye omenza isihluku? Ngenxa yobuhlungu abuzwayo usalokhu elele daca emkhulwini. UMaTshuma angene ehaluzela ngapha ehayiza. Wena Silibaziso, walala sengani kukwakho lapha kutheni? Umlilo awukabasi. Unjani wena mntakantombi futhi sibili? UNokhanya loZibusiso abakagezi. Ufuna ukuthi abantu abami abahle baphuze esikolo. Umkhangelisise kuhle uNoku. Kuzaphuma umbalisikazi laphaya. UZibusiso umbona ethe qeke laphayana ukuthi leliyana ligqwetha liziphumela. Wena qhwayilahle ongusilibaziso ufuna ukubalibazisa ukuthi bengayifunda angithi akuvuke lapho. Lutho ukuthi aphendule uSilibaziso akuthathe njengendelelo uMaTshuma, aphume angene iganga ayebuya esephethe uswazi lwephane, etshitsha ukutshitsha engakaze akwenze, agulukudele endlini ngapha ephethe emlonyeni nanko engumlomo. Ungumlomo kawuhlalwa mpukane. Uzambeletha owami uhambe umatha okababhemi uyemtshiya khona leSitshanke High School. Ngumsebenzi wakho ukuthi umfakele ama. Abhaje kanjalo amanzi kuMaTshuma kwazise akufica lapha endlini kumqeda amandla. Uyopha uSilibaziso isigqoko sibomvu gebhu umalumakhe amthembileyo umenze isihluku. Ekubeni uMaTshuma amnanze akhethe ukufaka itswayi esilondeni somntwana ngokumkhahlameza ngamazwi ajujayo. Ugange uxhwalile wena mntwana, ungenisa indoda emzini wami. Abanye abantwana bendile, wena usuphenduke ibele lendlela, usulala lamajaha emzini wami. Ngesikhathi esitsho kanjalo uswazi lukhotha emhlane kaSilibaziso asidinde isililo umntwana size siye kuthi ji kuDube. Laye afike esehweda ngapha ezitshingisa esithi, Kwenzakalani? Lizaze lisifakele amehlo abantu MaTshuma. Usengumfazi womuntu uSilibaziso baba, akumbone ukuthi unjani. Athi khwimilili uDube. Ubengacabangeli ukuthi uSilibaziso sengabukeka sengathi ugwazo ngengqamu. Uyamdlalisa mama, phuma phandle ngikhulume laye uzachithekelwa ligazi lapha. Kuthi kayethinta amayezi uMaTshuma aphume aqonde emkolweni ayebasa umlilo ngokuphangisa. UDube asale ekhomba uSilibaziso ngononkomba ngapha ehwaqile esithi, Woke uyithi vu eyenzeke ebusuku phakathi kwami lawe. Uzakubona okwabona ingidi ithwele ilahle. Ngizakubulala zhi swayini. Esitsho kanjalo ephendulela uswazi amtshaye ngesidindi salo ubuhlungu buthophele kuSilibaziso abubule okudabukisayo kwelikade uDube aphume enxapha okomuntu onyathele ubulongwe obumanzi obomuntu. Isahluko sethu sesibili siphela lapha ugwalo olulotshwa uPhathisani Dube ehamba noBetty Ngwenya. Yeyi ziyakhala lapha, ziyakhala ngempela ke. Usahluko 3 uyalandela. Asazi ke ukuthi intombazana le eyintandane yaphetha ngani. Wena mlaleli othandekayo, hlala lami mina ngikulethele ugwalo ubusunambitha. Ngiyabonga.